Kunu validity kwrwi kha. A borok se kok kotor kotor sao, kok se sana rwgra liya, kok se pogwi tongjabaio. Kebono chwng nukha, sadharon 12,000 misti dogano rang rithai rimaya. Abo JADC ni rang. Hambai, chwng tamoni bagwi nokno hambai mari, norok bubagrano hamjagwi, norok simiya sara Tripurani chini kungthai bararok tabuk yoksanani, yoksama manani bagwi tini sara Tripura o chini ADC elaka o joto chini lukurok tabuk chwng tabuk kisa kisa amchaio. Kisa kisa bororok kisa gaddari bo khainai rok tongo, norok nukbai khena. Rang tai pot ni lub bai chini bororok paijagwi tongo. Ang tini o nomination rimani paiwi kok kwcharnani thangtani ang tini obono sana muchungo. Khajani takhuk tai bukhuksong, norok rang puisa bai ta paijak di. Norok nukkhana, salnwi saltamni miya rogo, uskang rogo, norok nukkhana, je borokni kunu validity kwrwi kha, a borok se kok kotor kotor sao, kok se sana rwgra liya, kok se pogwi tongjabaio. Borokni kokni hoite poriskar, kebono chwng nukha, sadharon 12,000 misti dogano rang rithai rimaya. Abo JADC ni rang, o rangno borok durniti khlaikha. O durniti khaimano elakani borok chajakliya. Aboni bagwi borokno nukha borok. Taklai borokno Bangladesh ni 10 taka prang choliya hai, borokno tai cholina rigla kha Tripurani chini Tiprasarok. Aboni bagwi chwng jotono thansa khai Bubagrano taibo phan kwrak khlaiwi chini dabino je bororok Tiprasa wngwi, je Tiprasarok chini dabino kasui tongnairok, borokno upojukto omono kaisa jora, je jora borokno phunugwi rwna nangnai. Norok ya, Bubagra se, nomi Manik Saha ya, Bubagra se, ei nirbachonni pore Tripurani rajnitini itihas poriborton wngnaino wngnai. Kha kolok khlaiwi onek luk phainai, tabuk para para bag twiwi guriwi tongo, nono hai rinai, oro rinai, kintu na, norok ajra bisas ta thangdi. Boni bagwi jotono no taisa hambai riwi ani kisa kok samani oro paikha. Bubagra ayuk lokthung, chini Tipra Motha joto sitono kwplai wngthung. Hambai.